רבותי, צו קענען געדענקן אז געלט איז נישט אלס, די יארמער רב פלעגט אלעמאל זאגן, יא, געלט איז נישט אלס, ס'איז דא credit cards, ס'איז דא טשעקס, ס'איז דא food stamps, ס'איז דא נאך זאכן, אבער רבותי, איז צו קענען אריינבאקן, ווייל ס'זאגט זיך גרינג און ס'לעבט זיך אזוי שווער. כ'האב געהערט אמאל פאר א מעשה, געקומען א איד וואס האט מוסדות אין ארץ ישראל, א משולח, ער איז געקומען דא קיין אמעריקע שאפן געלט, ער האט געהאט א ליסטע פון גבירים וועמען ער גייט אריינגיין, דער איד האט געהאט א שליפענעם צינגל, ער האט געוואוסט צו חנפ'ענען א גביר, וואו וואו וואו, ער האט געהאט די לשונות, ער האט געהאט די די מתק שפתיים צו קענען קומען צו א גביר און זאגן וואס דער גביר וויל הערן, ווי געוואלדיג ער איז, ווי מורא'דיג, און לשם דעם איז ער טאקע אראפגעקומען קיין אמעריקע, מיט א פלאן אריינצוגיין צו עפעס א געוויסע גביר. ער האט זיך לכבוד דעם אנגעטון א נייעם suit לכבוד דעם מאורע, א שיינעם נייעם נעקטיי, א שניפסל, א ספעציעלן א רויטן נעקטיי ווען ער גייט אריין קומען צו דעם דאס, דער suit איז געווען מער בחינת פראק נישט סתם suit, שיינעם היטל, געווען ריין, ער האט געוואוסט ער גייט אריין צום גביר, און ער האט געהאט א appointment, ער איז אריינגעקומען צום גביר, און ער זעצט זיך אראפ און ער עפנט אויף א מויל, ער הייבט אן מסביר פאר דעם גביר ווי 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 תורה שטייט אויף אים און אלעס איז ער, און און איך מיין אין ארץ ישראל ווען מען זאגט נאר אייער נאמען מענטשן פאלן פון די בענקלעך, די די בענקלעך צוברעכן זיך, די מענטשן ער רעדט און ער רעדט און ער מסביר און שוין. און די גביר האט אים געגעבן א טשעק פון 150 דאלער, א טשעק וואס ער וואלט געקענט מאכן any time אין א כולל אויכעט מסתמא. ער גייט ארויס פון דארטן בפחי נפש, שטייט פון דארטן זיי געגאנגען א בית מדרש דאווענען מנחה מעריב, ער קומט דארט אריין זעט ער איינער פון די ראש ישיבות אין ארץ ישראל, אזא בני ברק'ער ראש ישיבה, דאווענט דארטן, אה שלום עליכם ווי זענט דא, ווי זענט איר דא אין די געגנט, זאגט ער האט עפעס א appointment באלד ביי א גביר וואס וואוינט דא אין די געגנט, וועלכע גביר? פלוני? זאגט ער יא, האט נישט וואס צו גיין צום, איך קום פון אים, איך קום פון אים, 150 דאלער האט ער מיר געגעבן. זאגט ער ווייסט קיין מעשה וואס וואס מען דארף טון טוט מען ווייסט וואס ער האט געגעבן האט ער געגעבן איך וועל אריינקומען און וואס עט זיין עט זיין און די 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 ראש ישיבה ראש ישיבה א' טראכט אין זיין קאפ אויב איך האב געמאכט 150 גייט ער קיין 50 אויך נישט מאכן ווייל זיין רעקל אליינס זעהט אויס איז נאכנישט אריבער קיין dry cleaning לעצטע פיר פינעף יאר ער האט נאך מיטגעברענגט די dandruff פון בני ברק ס'ליגט נאך אויף די אויפן קאלנער דא. די היט איז מיט זיין אלטן פארצייטישן היט, די פאות זענען צופלאשקעט אינגאנצן, איך מיין ווי, וואס, ווער, די. שוין, למעשה צומארגנס טרעפט ער דעם ראש ישיבה, ער פרעגט אים וויפיל, וויפיל האט איר געמאכט, גאנצע 150 אדער אביסל ווייניגער? זאגט ער, אסאך, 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 אסאך מער. וויפיל? נישט קיין נפקא מינה די סכום, א גרויסן סכום. דער איז געווארן אויפגערעגט, ער האט געטראפן שפעטער דעם גביר, ער זאגט פאר דעם גביר, איך קען אפשר פארשטיין, איך זאג באמת, איר פירט דאך אייערע ביכער, אויב איך בין געווען ביי אייך, פארוואס ער באקומט אזוי און ער באקומט אזוי? רבותי, צו די מעשה איז אמת ווייס איך נישט, אבער הערטס אויס וואס דער גביר האט געענטפערט, אבער ס'איז א גוטע, ס'איז א גוטע תשובה. דער גביר קומט אויך פעטש, אבער הערטס אויס די תשובה, זאגט ער אזוי, ער געזאגט, איך וועל דיר זאגן איין זאך, דער ראש ישיבה איז אריינגעקומען צו מיר, ער האט געגעבן אזא קום אן, זעצט זיך א זעץ אראפ אין מיין הויז, יעצט איך וואוין דא אין אמעריקע, שיינע הויז, איך לעב אין מיין וועלט, יא, מיין גבירישע וועלטל, זיצט פארנט פון מיר א מענטש און כל כולו שרייט ארויס אז ס'איז דא א אנדערע וועלט וואס איך קען נישט, ס'איז דא א וועלט פון תורה, ס'איז דא א וועלט וואס ווירבלט פון לומדי תורה וואס הארעווען און לערנען, זיי האבן נישט קיין שום אנדערע זאך אין זייער לעבן נאר דאס. ער האט זיך גענומען רעדן דברי תורה, איך האב נישט פארשטאנען קיין איין ווארט וואס ער רעדט. ער האט מיר געמאכט פילן ווי צוויי סענט ביז אין אפאר מינוט, איך האב געפילט אז איך איך קען אפשר האבן אסאך געלט אבער ס'איז גארנישט, דער מענטש ווארפט צאם חתם סופר'ס, ווי ער ווארפט צאם ריטב"א'ס, און ער שטעלט צאם א זאך און אויף יעדן ווארט זיך זאגן זאגט ער יא יא גראדע דאס ווערט געברענגט, און ער wow! איך האב געפילט ווי ער געבט מיר א הרגשה דו ביסט גארנישט ווערט, און נאך אפאר מינוט האב איך געפילט איך מוז זיין א חלק פון דעם איד, איך מוז זיין א חלק, ער האט מיר געעפנט מיינע טאשן איך בין געגאנגען, דאס איז געווען די הרגשה ביי אים. ביי דיר איז געווען די הרגשה אזוי, איך זעה קומסט אריין, איך האב גלייך געפילט אז דו האסט זיך עפעס צוגעפוצט פאר מיר, און דו הייבסט אן מסביר זיין ווי חשוב איך בין, און איך טראכט א גאנצע צייט, וואס האב איך דיר צו פארקויפן עפעס וואס דו האסט נישט, וואס דו ווערסט אזוי נתפעל אז דו מאכסט יעצט אז דו מיט דיין גאנצע ישיבה זאלן זיך געבן א בוק אראפ צו מיר ביזן סוף, וואס? געלט, יא? נו, אויב א ראש ישיבה פון ארץ ישראל איז אזוי מחשיב מיין געלט, פארוואס זאל איך עס געבן? איך גיי עס האלטן, איך האב נישט געוואוסט אז איך האב אזא חשוב'ע נכס אין מיין טאש, איך קען עס נישט געבן ווייטער, עס איז געבליבן ביי מיר, דו פארשטייסט? רבותי, די מעשה האט א מורא'דיגע טיפע נקודה. אונז זעמיר אידישע קינדער און אונז זעמיר אויף א וועלט פון שקר, און אונז דארפן כסדר קענען קוקן ריכטיג און וויסן אז די. values וואס די וועלט שרייט איז נישט די העכסטע וואס איז דא, ס'איז דא העכער פון דעם. הערטס אויס א מעשה, איך פרוביר צו פארציילן מעשות פון צדיקים, זייער נישט בא'טעמ'ט צו פארציילן מעשות פון גוים, אוודאי נישט פון ביל געיטס, ער איז בכלל נישט דא אויפן רשימה, וואס זאל מען טון אז מען דארף אים נוצן אמאל, וועט מען אים נוצן יעצט מיט ארויסנעמען ביל געיטס פון די closet פאר אפאר מינוט, פשוט כדי צו הערן א שטיקל מעשה, מ'וועט אים גלייך אריינפאקן צוריק זאל ער גיין ווייטער ממשיך זיין זיין טאג. אבער הערטס אויס א מעשה, די מעשה גייט צוריק א שיינע פאר יאר, ביל געיטס איז געווארן אינטערוויוד ביי עפעס א גרויסן interviewer ערגעץ אין די וועלט, און אביסל אריינגעגאנגען אין די קישקעס פון ביל געיטס וויפיל געלט ער האט און וויפיל געלט ער האט נישט, און בקיצור, און וואס קלערט ער נאך, וואס קלערט ביל געיטס וואס קען ער נאך אלץ אפקויפן מיט זיין געלט? און ביל הייבט אן זאגן זיינע חלומות וואס ער האט נאך אינזינען צו טון, רחם השם וואס האט אינזינען, ס'איז בכלל נישט אזעלכע בא'טעמ'טע זאכן, אבער ער האט דאך נאך כל מיני וועגן ווי אזוי ער וויל דא דרייען דעם וועלט צו זיין וועג, בקיצור אבער וואס? ער האט גערעדט און גערעדט, איך גיי נאך אפקויפן דאס, דאס גייט נאך ווערן מיינס, איך קען נאך אפקויפן, אוי ס'דערמאנט מיר פון די ווערטל ווען מ'פארציילט נאך אז ס'איז געווען אמאל דריי גרויסע מיליאנערן זענען געזעצן צוזאמען, צוויי גוים און להבדיל א איד, א חסידישע איד, און די צוויי גוים זיצן דארטן און זיי הייבן אן זאגן וויפיל געלט זיי האבן יעצט, איינער רופט זיך אן, דו ווייסט איך האב יעצט גענוג געלט אז איך קען אפקויפן דעלטא, דעלטא עירליינס קען יעצט ווערן מיינס די רגע, איך האב יעצט, איך קען יעצט מאכן אז גאנץ דעלטא מיט אלע זייערע airports מיט אלע terminals, הכל בכל מכל כל ווערט מיינס אין א סעקונדע, רופט זיך אן די אנדערע גרויסע זאך, איך קען יעצט אפקויפן עמעזאן, איך האב די געלט יעצט, עמעזאן מאך איך אין פינף מינוט מאך איך א ברכת המזון, די גאנצע מעשה ווערט מיינס אין א מינוט, איך קען עס מאכן. גראדע א דריטע מיליאנער קומט צו דארטן, וואס רעדט עטס דארטן? וויפיל געלט אונז האבן? משוגעים, איך קען, איך האב יעצט אראפצולייגן אפצוקויפן אלע מעריאט hotels וואס איז דא אין די וועלט, יא, ס'איז נישטא קיין לאנד אן קיין אפאר הונדערט מער, איך קען עס יעצט אויף די גאנצע מעשה. און אלע קוקן אויף די חסידישע איד, זאג נאר וואס גייסטו, וואס טוסטו? דער חסידישע איד געבט זיך א דריי אויס, חברה, פארגעסטס פון דעם, איך פארקויף ענק נישט קיין איינס פון זיי, זאגט ער. קיצור הערטס אויס א מעשה. יענער פרעגט דארטן ביל געיטס נאך א שאלה און נאך א שאלה. צום סוף פרעגט ער אים א שאלה, ביל, קען איך פרעגן נאך איין שאלה? זאגט ער יא. וואס קלערסטו קענסטו נישט קויפן מיט דיין געלט? אזוי פרעגט ער אים. איך ווייס נישט צו די עולם ווייסט, אבער ביל האט געענטפערט, די אידישע שבת קען איך נישט קויפן מיט מיין געלט. זאגט ער, really? פארוואס זאגסטו אזוי? זאגט ער, ask קיווי בערנארד, אזוי האט ער געזאגט, פרעגטס קיווי בערנארד, ער וועט דיך שוין זאגן. שוין, ביל געיטס האט געזאגט פרעג קיווי בערנארד, דארף מען פרעגן קיווי בערנארד. יעצט ער דארף יעצט זוכן ווער קיווי בערנארד איז, ער זוכט ארום, און רבותי יא, ס'איז דא א איד, דער מענטש לעבט נאך עד היום הזה, דאס איז נישט קיין מעשה וואס אונז מאכט מיר אויף, ס'איז א מעשה פון א עכטע מעשה, דא א מענטש הייסט קיווי בערנארד, א פרומע איד, ער וואוינט אין South Africa, ער האט געמאכט א בוך וואס הייסט leopardology, ניין איך זאג עס נישט גוט, leopardology, leopardology, וואס איז leopardology? ער וואוינט אין אפריקע, קען ער זייער גוט חיות, האט ער געשריבן א גאנצע בוך די תכונות פון א לעמפערט, פון א נמר, ווי מען קען נוצן די גאנצע מהות פון א לעמפערט אין אונזער financial וועלט צו קענען מאכן געלט אויף דעם, די גאנצע עזות וואס א נמר האט, קיצור גענומען דעם העז כנמר וואס אונז דארפן נוצן פאר עבודת השם, ארויסגעדרייט ווי קען מען מאכן נאך א דאלער. יעצט דער בוך איז א best seller געווען, איך רעד דא מען גייט צוריק יאר, אזא גוטע צוועלף דרייצן יאר צוריק, twenty thirteen איז דאס געווען די מעשה, דעמאלטס ארויס די book, ס'האט איבערגעקערט די וועלט. צוביסלעך מ'האט אנגעהויבן הערן פון אים, האט מען אים געברענגט אין כל מיני companies ער זאל קומען געבן דרשות, און געבן lectures אויף finance. ויהי היום לא פחות ולא יותר, ער באקומט א call פון מייקראסאפט, מייקראסאפט רופט אים ער זאל אריבערקומען געבן א דרשה פאר אלע מייקראסאפט ארבעטער, זיין גאנצע שיטה פון שיטת הנומעראלאגיע וואס מ'קען טון. יא, נישט קיין פראבלעם, קען נישט זיין בעסער. און פארשטייט זיך מייקראסאפט רופט א בעל דרשן רופט מען נישט יא געבט מען אים נישט דארטן שוין בקיצור מען געבט געלט דארטן ער טשעקט דעם דאטום זיי זאגן אים אז די דאטום איז די טאג וואס מען דארף עס טון ער געבט א check זאגט ער אנטשולדיגט די טאג איז שבת שבת גיי איך נישט אין ערגעץ שבת היט איך שבת יא אבער אונז אונז קען מען נישט רוקן צו אנדערע טאג איך האב נישט געהייסן רוקן איך האב נאר געזאגט אז שבת איז שבת איך קען אויך נישט רוקן שבת א צווייטע טאג. שוין, okay, נישט איז נישט. גייט שוין קיין פופצן מינוט, CEO פון מייקראסאפט רופט אים, די גרויסע קנאקער פון ביל געיטס'ס יועצים משרתים, יא הער אויס, אונז האבן גערעדט וועגן וועגן די דרשה, יא, זאגסט עפעס נישט available. אונז געבן מיר דיר דאפלט, דאפלט די פרייז. איך ווייס נישט וויפיל די פרייז איז געווען, אבער איך קען מיך פארשטעלן אפילו נאך פאר ס'איז דאפלט איז עס פיין. קען מען שבת, איז דא צו קויפן חריין מיט פיקלס פאר שבת איז זיכער דא. דאפלט! זאגט ער, איך פארשטיי נישט, ס'האט נישט מיט געלט, שבת קען איך נישט ארבעטן. זאגט ער, פיין, איז דריי מאל אזויפיל. דריי מאל! זאגט ער, דו קענסט מיר געבן אלעס. זאגט ער אים אזוי, Mister בערנארד, אונז שיקן דיך אריין דעם טשעק ליידיג, פיל עס אויס. פיל עס אויס, טו וואס דו ווילסט. לייג וויפיל zeros דו ווילסט, ס'איז דיינס. זאגט ער, עטס קענטס מיר שיקן דעם גאנצן check book. שבת איז נישט דא וואס צו רעדן. שוין, זיי זאגן אים Mister בערנארד, אונז האבן נאך קיינמאל נישט גע offer ט א מענטש די offer. דו רעדסט ווי א שוטה. דו קענסט זיין איך בין א שוטה. אויב בין איך א שוטה ווייס איך וואס עטס דארפטס מיך האבן. איך רוק מיך נישט אוועק פון דעם. זיי דארפן דיך אבער יא האבן, ווייל בערנארד'ס נאמען לויפט אין די גאנצע וועלט. ער רופט אים אפ א שעה שפעטער, Mister בערנארד, ס'איז גערוקט אויף זונטאג. זונטאג קענסטו טון? זאגט ער, יא, זונטאג איז okay. מיין ווי נישט ווי, זונטאג איז שווער נאך א שבת, אבער מ'וועט זיך עצה געבן מיט דעם. און אזוי איז געווען, זיי האבן עס גערוקט אויף זונטאג. יעצט רבותי, איך וויל נאר פארשטיין, ס'איז נישט קיין מעשה פון א איד מאכט שבע ברכות, okay, עס איז נישט זיין ביי שבע ברכות היינט, עס קומען שבע ברכות מארגן. ניין, דאס איז מייקראסאפט. זאכן גייען דארטן געפלאנט פון יעצט די נעקסטע צוואנציג יאר וואס מען גייט טון יעדע רגע דארטן. דארף מען רוקן אזא זאך פון שבת צו זונטאג איז א עבודה קשה מאוד, בפרט זונטאג. צאמנעמען די עולם זונטאג איז נישט גרינג, ווייל זונטאג איז דער עולם ארבעט נישט זונטאג. ס'איז נישט גרינג. פיין, אזוי איז געווען. ס'איז אריבער א שטיק צייט פון די מעשה, אזוי פארציילט דער קיווי בערנארד פאר דעם אינטערוויוער וואס האט אים געטראפן נאכדעם וואס ביל געיטס האט אים געזאגט וועגן דעם. ער זאגט אים איך באקום א טעלעפאן call פון עפעס א גרויסער ביזנעסמאן, ער זאגט מיר הער מיך אויס, איך קום יעצט אראפ פון ביל געיטס'ס private jet, איך בין אונז יעצט געפארן, געפארן מיט ביל געיטס יעצט א נסיעה, און מיר געזעצן דארטן זיין גאנצע staff אויפן jet, און מ'האט גערעדט פון דיר, so סתם איך פארצייל דיר די נייעס אז דו ביסט געווען אויפן טיש פון ביל געיטס. זאגט ער וואס האט מען גערעדט? זאגט ער מען האט גערעדט פון די גאנצע מעשה וואס איז געווען וויאזוי דו האסט זיך גע'עקשנ'ט פאר דיין שבת, און וויפיל מען האט דיך גע offer ט איז עס נישט געגאנגען. זאגט ער נו און וואס האט ביל געזאגט? ער האט זיך אויפגערעגט? זאגט ער האט זיך נישט אויפגערעגט, ער האט געהערט און געהערט און צום סוף האט ער געזאגט פארפאלן. ער האט געזאגט אויף ענגליש, איך וועל עס זאגן אויף אידיש, ער האט געזאגט דאס געשענט ווען דו האסט ביי דיר א זאך וואס מיט קיין געלט קען מען עס נישט קויפן. דאס געשענט ווען דו האסט ביי דיר א געוויסע זאך וואס מיט געלט קויפט מען עס נישט, אזוי זעסטו אויס. און די אינטערוויו הייבט מען פארשטיין פארוואס ביל געיטס האט אים געזאגט צום סוף, וואס קענסטו נישט קויפן מיט געלט? עס נישט קענען קויפן דעם שבת. ביל געיטס, ער קען שוין גיין צוריק שלאפן, מ'האט שוין געענדיגט רעדן וועגן אים, אבער רבותי, דער גוי, דער גרויסער גביר וואס האט אלעס אין דער וועלט, איז אנגעקומען צו הכרה, דיין געלט ענדיגט זיך ביי א געוויסע פלאץ, און די די וועלט האט מער צו offer ן מער ווי דיין געלט. ס'איז דא עפעס העכער פון דעם, ס'איז דא עפעס הייליגער פון דעם, ס'איז דא א בורא כל עולמים וואס האט באשאפן דיר מיט דיין געלט צוזאמען, ער קען דיר לייגן אין דר'ערד מיט דעם אין איין סעקונדע, און ער האט אונז מצווה געווען אויף דעם מתנה טובה יש לי בבית גנזי ושבת שמה, ער האט אונז אנגעזאגט איך האב פאר דיר א מתנה, איך האב באשאפן געלט, לי הכסף ולי הזהב נאום השם און איך בין די מודיע, איך עפן אויף מיין בית גנזי, מיין jewelry box און איך געב דיך ארויס א מתנה שבת, נעם עס, האלט עס, האלט עס, דו האסט עפעס מער וואס קיינער קען דאס נישט האבן, און ביל געיטס קען דאס נישט האבן, ער קען דאס נישט האבן. רבותי ס'איז א משונה'דיגע זאך, ידידי ר' וועלוול שמעלצער האט מיר געזאגט א שטיק צייט צוריק אזא מין געדאנק, ער האט מיר זייער שטארק, ער האט מיר זייער שטארק אנגעווארעמט א נקודה, איך האב אים געזאגט ר' וועלוול איר זאגט זייער גוט, ער זאגט אזוי, ס'איז א פלא פון א זאך, שבת איז אזא פשוט'ע קאנצעפט וואס אידן וואלטן, כ'מיין להבדיל, להבדיל גוים וואלטן שוין לאנג געדארפט נאכמאכן, ס'איז אזא פשוט'ע זאך, זיי מסביר פאר א גוי אז ס'איז דא א מציאות ווי איינמאל א וואך לאזט מען אלעס אפ, מען רירט נישט אן קיין smartphone, מען רירט נישט אן קיין light, מען טוט גארנישט, פשוט מען rest. במשך אלע דורות זענען שוין זיכער געווען אפאר קלוגע גוים וואס האבן געטראכט פון דעם, ניין? פארוואס האבן זיי זיך נאכנישט צוזאמגענומען און עס געטון? זיי האבן שוין אלעס געטון, פארוואס האבן זיי נישט, פרוביר עס! ווייל אויב דער אייבערשטער זאגט מתנה טובה יש לי, איך געב דיך א מתנה, מתנה מיינט איך געב דיר א מתנה, ס'איז דיינס, ס'באלאנגט נישט צו יענעם. ער דער אייבערשטער מאכן זיכער אז די פשוט'סטע זאך וואס דארף איינפאלן פאר יעדן גוי צו טון וועט ער נישט טון, ער וועט עס נישט טון. פארוואס טוט מען עס נישט? ווייל ס'איז נישט ענקערס, ס'איז נישט דיינס, ס'איז נישט דיינס. יעדע זאך אז א גוי וויל נאכטון א איד, מעג ער נאכטון. גוי ששבת חייב מיתה. דיר געב דיך אכטונג. Don't you dare זאגט מען אויף ענגליש, אויף אראביש זאגט מען דיר באלאק. געב דיך אכטונג, די טוהן טוהן, שטיי נישט דערנעבן אפילו. און זיי טוען עס נישט. ביל געיטס וועט זאגן יא, ס'איז דא עפעס וואס איז דא מער ווי מיין געלט. נו, so טוה עס. ניין, דאס נישט. פארוואס? ווייל ווייל נישט! ווייל דו ביסט נישט קיין איד! און אונז, פשוט'ע אידעלעך, אידעלעך תשפ ה! מיט חובות אויפן קאפ, מ'זיצט אין דאס, אונז אונז own ען מער ווי זיי, אונז האבן מער ווי זיי.